Лайк ларт-ха. Интернет уҫлӑхӗнче, социаллӑ тетелсенче юлташсем, ҫынсем пӗр-пӗрне час-часах ҫакна пурнӑҫлама ыйтаҫҫӗ. Акӑлчан чӗлхинчен куҫарсан лайк сӑмахӑн пӗр пӗлтерӗшӗ килӗшет тенине пӗлтерет. Ултавҫӑсем вара малаллах кайнӑ. Тӗрлӗ тавар килӗшнине палӑртакансене вӗсем укҫапа хавхалантараҫҫӗ. Таварне туянсан вара хакпа пӗрле тата 20 процентне тавӑрса параҫҫӗ. Анчах та малтан кӑна шанӑҫа кӗме. Шупашкарти пике ҫӑмӑл укҫа ӗҫлесе илтӗм тесе савӑннӑ. Чӑнах та, ӑна малтан лайк лартнӑшӑн укҫа куҫарса панӑ – 300 тенкӗ. Кайран ултавҫӑ хӗре тӗрлӗ ушкӑна кӗртнӗ. Ку, паллах, пикен шанӑҫне тӳрре кӑларнӑ. Укҫана капла та ӗҫлесе илме пулать иккен. Вӑл тимлӗхе ҫухатнӑ. Малалла нумайрах. Ултавҫӑ пикене пӗчӗк таварсем туянма сӗннӗ. Вӗсене илсен хак ҫумне тата 20 процент хушса каялла укҫа килнӗ. Малтанах пике йӳнӗрех таварсене саккас тунӑ. Хыҫҫӑн хаклисене куҫ хывнӑ. Пӗр хут тӳрех 180 пин тенкӗлӗх тавар туяннӑ. Ӗҫшӗн каялла укҫа кӗтнӗ хӗр. Анчах та кӗтни ахалех пулнӑ. Вӑл хӑй улталаннине, ӑна шӑнман пӑр ҫине лартнине ӑнланнӑ. Пирӗн ӗҫтеш патне те ултавҫӑ ҫырнӑ. Гелерия ятлӑскер Дмитрий Ковалев журналиста ятарлӑ сайт адресне ярса панӑ. Унта куҫса ӗҫтешӗн лайк лартмалла пулнӑ. Пӗриншӗн ӑна 60 тенкӗ тӳлеме шантарнӑ. Дмитрий ҫакна пурнӑҫламан, ярса панӑ каҫӑмпа усӑ курман. Шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсем те Дмитрий Ковалев евӗр тума сӗнеҫҫӗ. Ултавҫӑсен серепинчен сыхланас тесен иккӗленӳллӗ адрессемпе куҫма тимлӗхе те ҫухатма юрамасть. Ҫӗнӗ ултава тӳрех пӗлме пулать. Хыпарсем ҫырнӑ программӑсемпе никам та укҫа ӗҫлесе илме сӗнмест. Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.